politike nk'uko mu minsi yashize perezida yari imeze urabona yuko ihuriro rya Fardc rindiye ingamba nyuma yuko rimaze gutakaza abasirikare batari bakeya muri biriya bice bya Mikenke. Mu misozi itandukanye ya Side Kivu urugamba rukomeye rurakaze kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi kwigenekerezo rya kane z'ukwezi kwa gatatu 2025 bihagaze gute? Amakuru aravuga ko imirwano ikomeje mu misozi miremire Minembwe no mu nkengero zetwa Gakenke, Bidego, Mikenke, aho ihuriro ry'ingabo za leta iharanira demokarasi ya Kongo rikomeje kugaba ibitero bikomeye mu rwego rwo kwisubiza uduce dufatwa nk'ingenzi mu kugenzura aka gace, ibyo nakita ko ari zone strategique. Ku rundi ruhande rwa leta hari ihuriro rigizwe n'ingabo za leta ya Kongo, ingabo z'Urundi, ingabo za Angola, bari gukora rero ibikorwa bitandukanye. Izi ngabo ziri gukoresha combined arms operation, harimo artillery arudre morotse save milimetre ndetse na za obuzieri. Hari kandi ibijyanye no gukora ubutasi byongerewe. Ni mu gihe ku ruhande rwa MRDP twirwa na NON-RESPONSABILITÉ baravuga ko bashyize mu bikorwa defensive position retrenches, gukoresha tactique de guerre mu misozi, counter battery measures mu rwego rwo kugabanya ingaruka z'imbunda ziremereye. Hari kandi bijyanye na rapid mobility unit zigizwe n'ingabo zohereza unité rageri motorisée. Amakuru ava mu mirongo y'imbere y'urugamba aragaragaza ko ihuriro rya leta ryagerageje gukora offensive soutien mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri rikoresheje artillerie préparatoire mbere yo kohereza infantry unit mu duce twa Gakenke na Bidego. MRDP twirwana na M23 bakoze tactical withdraw ahantu hamwe bagamije kwirinda casualties nyinshi no kugarura umwanzi mu misozi. Mu gace ka Mikenke haravugwa cross quarter engagement hagati y'imitwe yombi. Drone z'intambara zikomeje gukora reconnaissance no gutanga real time targeting data ku ruhande rwa leta. Ku ruhande rwa leta biragaragara ko bashyize imbaraga mu gushaka fire superiority bakoresheje precision guided drone strike, situation artillery bombardment, suppression of enemy position, style tactics ku birindiro bitandukanye. Ariko ku ruhande rwa M23 natwirwa nabo bavuga ko bakomeje gukoresha terrain advantage cyase high ground control ndetse na system ya hit and run tactics. Nkuko bigaragara abaturage benshi bamaze guhunga, bari kwerekeza mu bice byo mu mashyamba no mu midugudu iri kure y'imirwano iri kugenda ibera. Nkuko ro bigaragara operation outlook iragaragaza ko kugeza ubu nta ruhande rugaragaza icyo twakita mu gisirikare decisive breakthrough. Urugamba ruri mu rwego rwa attrition warfare ndetse na concentration of strategic high runs na logistics pressure ku mpande zombi. Abasasanguzi mu bya gisirikare baravuga ko n'ibihuriro rya leta rikomeje gukoresha drone na artillerie arudre bishobora kuza gutuma Minembwe centre ifatwa, bikaza gutuma amako yaratatu ibikoresho yazanaga muri ibi bice bihagarara. Ibindi rero reka tubazero ko informa wacu Safari atubwire uko bihagaze ku mirongo y'imbere y'urugamba. Bwana Safari, wiriwe neza? Safari, kugeza ubu muri Side Kivu mu buryo bw'iramvu bihagaze gute birebana n'imirwano? Side Kivu n'ubundi ni ku mubiri zikomere zateguwe n'ihuriro rya Fardc rishaka gukomangiriza bimwe mu bice biri muri ibi bice cyane cyane, ariko nyuma y'uko bashaka gufunga inzira zose cyangwa kuboroka ahantu iri huriro rya AFC rikorera ama deployment. Bigaragara ko nyine bari kwerekeza muri ibi bice muri centre ya Minembwe berekeza ku kibuga cy'indege cyaho. Haragaragara ko bakorera deployment ku rwego rwo hejuru, ndetse imirwano ikaba ikomeje kuva ku munsi w'ejo kugeza magingo aya, aho agace ka Gakenke kabaye irimbukiro, hamaze kugwa ingabo nyinshi ku mpande zose bitewe n'abasinayita b'ihuriro rya AFC ryabavumbuye umugambi bagasa n'abava mu gace bakurira mu biti, mu kuza mu biti. Hakabaho uburyo nyine bw'irasa rikomeye, bamaze kugera mu bice barimo bifotoza mu makaritsiye bazi ko iri huriro rya AFC risa nk'iryahavuye. Ibi rero biri kugaragaza yuko n'ubundi
bitari buze ko bitewe n'abasirikare bamaze kuhagwa kandi noneho intego y'iri huriro rya Fardc bafite intego yo kuba bafata akazi kugira ngo barebe uburyo ki baboroka ihuriro rya AF. Ibi byose gukorwa yego n'ubundi hari umugambi ukomeye n'ubundi wo kuba bakomeza gufunga nyuma yo kubaka ibirindiro mu bice bigiye bitandukanye. Urabona hano aho bita za Gatobwe, urabona n'inzira n'ubundi icamo amamodoka iturutse ku musozi wa Remera, naho ubona yuko izi nzira zose bashaka kuziboroka kugira ngo n'ubundi bagoteremo bamwe mu basirikare ba NON-RESPONSABILITÉ twirwanaho ndetse na AVIS, ariko ubona yuko urugamba rutari buze koroha bitewe n'ukuntu ihuriro rya Fardc ryashyizemo ikoranabuhanga n'imbunda za ratirare ndetse n'izi drone. Ubona yuko zikomeje kugenda zitwika imihana y'abaturage muri ibi bice. Ubona yuko bitari buze koroha magingo aya ngaya. Kugeza ubu ku birebana n'ingabo z'amahanga uruhare rwazo rurangana gute kugeza ubu ngubu, yaba izaturutse muri Angola, i Burundi ndetse no mu bice by'i Burayi? Magingo ya zose ziri ku mirongo y'imbere y'urugamba, hose ziriho, hazaba izangora ndetse aba Fdnb ko aribo basa nkaho bayoboye biriya bice. Ingabo z'aba-TPDF nazo zirahari, bari kurwana ku rwego rukomeye cyane, ariko mu bigaragara bamwe mu ngabo z'amahanga nk'abamaze kuvumbura umugambi ukomeye w'ihuriro rya AFC ndetse no kuba bashaka kwica abanyamahanga no kubafatira imigi. Ubona yuko basa nk'abagendamo bukeya bitewe nuko hari abo bagiye bafata. Ibi ngibi bikaba bigaragaza ko kereka aba Fdnb bakunze kwishora bitewe nuko bo bari kuri position n'igitutu gikomeye. Bivugwa ko umusirikare kugeza ubu mu Fdnb ugaragaje ubwoba ku mirongo y'imbere y'urugamba n'ubundi ahabwa ibihano bikomeye ku rwego rwo hejuru. Bari bose bari mu ma-operation, kuko ntabwo wambwira ngo uku kugotagotsa ibi bice ntabwo wabikora muri ingabo nkeya, ariko urabona yuko ibintu byose byahinduye isura hano. Prenderi zizi, urabona yuko hafi na za Kavindira ubwoba ni bwose. Urabona ko n'ubundi hano mu nzira za Imamwa na za Gatobwe no muri bino bice bya Bidegu bigaragara yuko aba Fardc n'aba Fdnb bakomeje kugenda bashaka kuhagota kugira ngo base n'abakumira deployment zikorwa zivuye i Remera, kuko ni misiyo NON-RESPONSABILITÉ twirwaneho na M23 bari gukoresha ziva hano kuri soke ndugu ya Remera, hano ni ruguru ya Sanje, kubazi biriya bice n'ubundi. Urumva rero ni ibintu bikaze kandi bikomeye, akaba nayo mpamvu ubona ino mirwano ifite ikibuze kandi itari buze gupfa koroha bitewe n'uko bashaka kuboroka zino nzira za Gatobwe naho bita za Kituntu ndetse na hano za Ruhunga n'ubundi bari kubise defense y'aba Fdnb, ariko bakozwemo bakakubita ku rwego rwo hejuru, hagapfa abasirikare batari bake, kuko urabona ino defense bayikomeje yabangamira bikomeye cyane ihuriro rya AFC. ariko deployment iri za Remera n'ubundi zigana muri biriya bice, uzi ko ariho minisitiri zaho ziba zibereye. Ukaba ariyo mpamvu n'imirwano yindi isura kandi ubona ko ariyo nkuru iri gusa nkaho iri kugaruka zino karitsiye. Nicyo kintu gisa nkaho bashaka kurangira bidasubirwaho. Yego, mu yandi makuru bwana Safari nuko Colonel Joseph Nganzo Urikwa TP wo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Fardc yiciwe mu mirwano yasakiranyije Fardc n'abafasha urugamba mu rugamba bahanganyemo na MRDP twirwano. Uyu Colonel Nganzo yarasanzwe ari umuyobozi wungirije wa brigade ya 12 y'ingabo za Fardc ikorera mu Minembwe, gusa yanabaye umuyobozi wa brigade ya 212 ya Fardc
ku wa kabiri ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu nibwo yiciwe mu gace ka Mikenke muri komine Minembwe, akomeje kubera urugamba rukomeye hagati ya leta y'igisirikare cya leta na MRDP twirwaneho. Amakuru aravuga ko uyu koloneli wari uyoboye abasirikare Fardc bo mutwe udasanzwe uzwi nka Hibu bari kurwanira mu Minembwe yarashwe na Mudawusha nyuma yo gutegwa igico cya se ambushi. Uyu mugabo rero yishwe mu gihe yari yarafatiwe ibihano n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bijyanye n'ibitero abasirikare yarayoboye bagiye bagaba ku baturage mu Minembwe ndetse n'ibyaha birimo gusambanya abagore ku ngufu bagiye bakora hagati y'ukwezi kwa Kamena no kuboza kwa 2021. Ngayo nguko rero safari wakomeza katujyana ku index nawe ukatubwira ibiri ko. Yes, nabindi mawubwira ibya kuri President Ruzizi ubona yuko bisa nk'ibyahinduye isura bitewe n'uburyo bukomeye buri kuba ndetse nuko hari gutegurwa operasiyo zikomeye zo kuba babroka, ariko n'ihuriro rya FDN rikaba rifite umugambi ukomeye wo kuba nabo bafavansa bitewe n'uko bashaka kwinjira mu mujyi. Abigisha byamaze kugaragara, ubona yuko n'ubundi gahunda ihari kandi batangiye bagose uno mujyi kandi ukabona batangiye gufungura amafuwe yerekeza n'ubundi muri ibi bice. Bigaragara yuko n'ubundi bitari buze korohera abaturage bari muri ibi bice, kuko navuga yuko ibintu byose biba ntabwo bibangamira n'ubundi bari ku murongo w'imbere y'urugamba, kuko niko kazi kabo, ahubwo bibangamira ituze rya bamwe mu baturage n'ubundi baba bari aho ino mirwano iri kubera n'utundi duce, bitewe n'uko bamwe mu barwanyi ba MRDP twirwana na AFCM 23 barwana basa nk'abari mu makaritsiye cyangwa mu mihana y'abaturage. Ubona yuko n'ubundi bitari buze koroha ku rwego rwo hejuru nyuma yuko bavumbuye umugambi karundura yuko haba hagiye kubaho igikorwa runaka cyo kuba bakora uburyo ki bakurayo biriya bice bakaba bagenda bakagifata izo ntara, kandi bivugwa ko ziriya ntara zafashwe n'ubundi gufata Kinshasa byaba byoroshye ku rwego rwo hejuru. Awo ni umugambi Fardc bavumbuye. Ayo ni amakuru mba nabashe guhabwa na bamwe mu bayobozi b'amasheperi, kuko baba bafite uko situwasiyo imeze, amanama bakora ya buri munsi. Ibyo nanjye nibyo nabashije kuvumbura sahi. Ubona yuko imbaraga zose ziri muri biriya bice, ubona yuko zone ya Minembwe yabaye isibaniro, ndetse dushobora kuza kuvuga amakuru atandukanye nayo turi kuvuga maginga ya nubwo bamwe bakomeje kugenda bavuga ngo baringuye umuhana wa Karongi, harajyaho n'utundi duce ndetse n'ibindi bice. Ubona yuko byose bisa nkaho hajemo atake ikomeye, kandi twavuga ko ari atake simusiga idafite kuba wenda hari ubwo wenda yababarira bamwe muri bamwe, kuko n'ubundi ihuriro rya Fardc ubona yuko ryamaze kuvumbura ko bagomba kurimbura bidasubirwaho iriya mihana yo mu Minembwe, kuko ubona ko abaturage basa nk'aho bashyigikiye MRDP twirwana na AFC, kandi urumva ko kuba babashyigikiye nta gahunda n'imwe yo kuba bagira icyo babafasha, kandi ubona yuko umwanzi bahanganye nawe ataboroheye, ari kubakoramo mu nzira zose. Akaba ariyo mpamvu icyo bari kwitabaza n'ubundi ni uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga, bakoresha zino drone, kuko inzira z'ubutaka bo barabakindagura rwose. Akaba ariyo mpamvu ubona bari gukoresha izi drone, zikaba ziri gukora operasiyo zitandukanye n'iby'abandi baba batekereza. Abantu bari gupfa, abasirikare benshi haba kuri kote zose, ariko icyo nakubwira cyo aha ni zone y'irimbukiro, ni zone y'ibibazo. Urumva ko bisa nkaho bitoroshye gukoresha drone, akaba arizo zikora nyuma y'uko n'ubundi bari baravumbuye uburyo drone zikorwamo naho zituruka. Benshi bazi ko zituruka Kisangani, abandi bazi ko ari Merekiyo ndadaye, ariko amakuru nabashije gufata hari aho ziri kuva mu burengerazuba bwa Merekiyo ndadaye International Airport. Drone basetinze mu gihugu cy'u Burundi, zikomeje gukora akazi katoroshye bitewe n'uko bashaka ko abaziri b'uru rya FC naryo ryabababaje bitari gakeya, bitewe n'abasirikare bari baba Fdnb Bice batagira umubare muri biriya bice n'ubundi, haba kuri President Ruzizi ndetse na hano muri zone ya Minembwe.
yego dukomeje page y'amakuru yacu bwana Safari unyemerere dukomoze kuri biri kuvugwaho l'Alliance Fleuve Congo M23 ryigambye ko ryagavye igitero ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Ubwo turagaruka n'ubundi turebera hamwe n'andi makuru harimo rero nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yishimiye ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye igisirikare cy'u Rwanda. Reka dutangire tubabwira ko AFC yigambye igitero cya drone Kisangani Bango Baka. Ihuriro Alliance Fleuve Congo ryatangaje ku mugaragaro ko ari ryo ryagavye igitero cya drone kibasi ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bango Boka gerereye Kisangani mu ntara ya Chopo mu majyaruguru y'Uburasirazuba bwa Leta Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Biro bizatangajwe mu itangazo ryashyizwe ahagaragara ku wa mbere ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatatu 2026 rikurikiye ibitero byabaye ku cyumweru. Mu itangazo ryayo AFC yasobanuye ko yagabye iki gitero igikorwa cyari kigamije kwirwanaho no kurinda umutekano w'abaturage, kigamije guhagarika no gusenya drone yavugaga ko zari zigiye koherezwa kugaba ibitero ku basivili no ku birindiro byayo biri hafi y'umujyi wa Kisangani. Uyu mutwe wagaragaje ko iki gikorwa kiri mu rwego rwo kwirwanaho no kurengera abaturage b'inzira karengane, ushimangira ko tari igikorwa cyo guhungabanya umutekano ahubwo ko ari cy'ubwirinzi. Amakuru ari guturuka mu nzego z'ibanze ndetse no mu buyobozi bw'intara ya Chopo yemeje ko ku cyumweru drone enye zagabye igitero ku kibuga cy'indege. Avuga ko iki gikorwa cya mbere cyaburijwemo ahagana saa 9 z'amanywa mu gihe izindi drone esheshatu zo mu bwoko bwa kamikazi zahagaritswe hagati ya saa 10 na saa 1 z'umugoroba. AFC yashimangiye ko gusenya izi drone za leta zari mu rwego rwo kwirwanaho kuko zashoboraga kugirira n'aba baturage n'ibice igenzura, bityo ko igikorwa cyo kuzisenya kikaba rero ari cyo cyo gukumira ibyago byari byugarije abasivili. Nubwo leta ya Kinshasa itaremera ku mugaragaro ko hari ibyangiritse, amakuru ari guturuka ahizewe aravuga ko hangiritse bimwe mu bikoresho byari ku kibuga cy'indege birimo drone zari zihari. Gusa kugeza ubu nta muntu uratangazwa yaba yarasize ubuzima muri ibi bikorwa. Hari andi makuru twakiriye avuga ko hari ibikorwa by'umunara ugenzura indege cya tour de contrôle byangiritse bikomeye. AFC ivuga ko intego yayo ari ukurinda abaturage no kwirwanaho itagamije kwibasira ibikorwa bya gisivile. AFC yongeye gushimangira ko igikorwa cyayo cyari igikorwa cyo kurengera umutekano w'abaturage mu rwego rwo gukumira ibitero byashoboraga kubagiraho ingaruka. Abaturage batuye hafi y'ikibuga cy'indege bagize impungenge z'umutekano, bamwe bahitamo kwimuka by'agateganyo mu rwego rwo kwirinda ibyago byashoboraga guterwa n'ibisasu. AFC ivuga ko impamvu y'icyo gikorwa cyo kwirwanaho ari ukurinda abo baturage kugira ngo bataba ibitambo by'intambara y'ikoranabuhanga iri gukaza umurego. Guverineri w'intara ya Chopo yashinje AFC kuba inyuma y'ibi bitero, mu gihe AFC M23 ashimangiye ko ari igikorwa cyayo cyo kwirwanaho no kurinda abaturage n'ibice igenzura. So bwa mbere iki kibuga cy'indege kibasiwe n'ibi bitero za drone, kuko mu mpera z'ukwezi kwa mbere kwa 2026 AFC yari yongeye kwigamba igitero nk'ibi kuri iki kibuga, isobanura ko cyari mu rwego rwo kwirwana no gukumira ibitero byari byateguwe ku baturage ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri 2026. Ubuyobozi bwa Chopo bwashingiye umutwe kugerageza kwibasira iki kibuga mbere y'uko ingabo za leta zitangaza ko zagaruye ituze. Ibi bitero by'indege zitagira abapilote bikomeje kugaragaza ko ikoranabuhanga rya gisirikare cyane cyane rikoreshwa na rya drone riri gufata indi ntera mu ntambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'intara ya Chopo, aho ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri 2026 mu gace ka Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru leta ya Kinshasa yagabye ibitero bya drone mu bice bigenzurwa na AFC. Amakuru yaturukaga muri ibyo bice yavugaga ko hari ibikorwa bya gisivili byangiritse ndetse n'abaturage bagizweho ingaruka. Hari kandi amakuru avuga ko hari bisasu byagabwe hifashishijwe drone zaturutse Kisangani ni Bujumbura mu Burundi bikerekeza mu mihana ituwe n'abanyamurenge mu Mirembwe. AFC iravuga ko ibi ari bimwe mu byatumye ifata icyemezo cyo kwirwana no gusenya drone zikorera Kisangani mu rwego rwo kurengera abaturage. Kisangani rero nk'umujyi wa gatatu munini muri Kongo kandi ufite uraro ukomeye mu bucuruzi no mu ngendo
zo mu kirere ufatwa nk'ahantu h'ingenzi mu igenamigambi rya gisirikare n'ubukungu. AFIS M23 kabishimangira ko ibikorwa byayo byo kwirwanaho bigamije kurinda abaturage no gukumira ikoreshwa ry'uyu mujyi nk'ishingiro ryo kugaba ibitero ku basivili. Kwiyongera kw'ibitero bya drone ku kibuga cy'indege no ku birindiro bya gisirikare biragaragaza ihinduka rikomeye mu mikorere y'intambara z'iki gihe mu burasirazuba bwa Kongo. Muri rusange umutekano wa Kisangani n'intara ya Chopo ukomeje kuba mukangaratete mu gihe impande zombi zikomeje gushinjanya gukoresha ikoranabuhanga rya gisirikare. AFC ikomeza gutsimbarara ko ibikorwa byayo byose biri mu murongo wo kwirwanaho no kurengera abaturage b'inzira karengane. Ngayo ngukorero bwana Safari wakomeza utubwira n'ibindi mbere ko turi burebe ibyo leta ya Kongo yatangaje ku bijyanye n'ibihano bizafatiwe abasirikare b'u Rwanda. Yes, nibyo ariko hari amakuru akomeye cyane aturuka muri Nord Kivu, aho bivugwa ko n'ubundi kuba horo rya FDC rikomeze kwavasa urugamba Fardc nayo hari igikorwa yakoze kubera uburangare bw'ihoro rya FDC mu duce twarazamwe bari bamaze iminsi bakorerayo urugamba, kuko byari iminsi ibiri bari basagamo baravuye muri bino bice. Akaba ari uduce magingaya dusa naho turi gukontorora urwanya ihuriro rya Fardc. Ubona yuko ibintu byongereye imbaraga kandi ubona ko AFC ishaka gukora akazi katoroshye ko kuba abagaba ibitero simusiga ndetse bakaba banafata ibice by'ingenzi muri biriya bice. Urabona yuko imirwano yongeye kugura isura kandi ikomeye bitewe n'uko Fdc ikomeje gusa nkaho ituza ishaka kumenya amakuru yimbitse ndetse igasa nkaho ikura AFC mu bice abasirikare bose bakaza ndetse bo bagaturuka inyuma nk'uko byagiye bigaragara. Niwo mugambi ihuriro rya Fardc bafite, kuko bo barashaka ko bya warikare, akaba ari nayo mpamvu ubona warikare bakomeje kugenda babigarurira, bamaze kugera ku bice byinshi bigiye bitandukanye by'ino teritwari ya warikare, bigaragaza ko FDC bashaka bo kuzahita baturuka inyuma bitewe n'uko nta basirikare baba bahagije bafite. Abasigara kuri point de observation basa naho nta mbaraga baba bafite, bagahita noneho babaturuka inyuma kurwana nabo bigasa nkaho biborohera. Akaba ariyo tactique iri gukorwa muri Nord Kivu. Nuko situation ihagaze saa ngiyi nizo update zihari muri aya masaha hagize igihinduka twaza kubamenyesha bwana munyamakuru. Mu yandi makuru reka tuje kuri ibi biri gutangazwaho rero guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje ko yakiriye neza icyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo gufatira ibihano abasirikare bakuru bo mu Rwanda binyujije mu rwego rushinzwe kugenzura imitungo n'ibihano mpuzamahanga mu rwego rwa Minisiteri y'Imari ya Amerika cyangwa se Office of Foreign Assets Control of ACOM. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara na Minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru wa Kongo kuri uyu wa mbere, guverinoma ya Kinshasa yagaragaje ko ibihano ari ikimenyetso gikomeye cy'iyubahirizwa ry'ubusugire n'ubwigenge bw'igihugu. Banashimangira ko bigomba kujyana n'ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro yafatiwe mu masezerano azwi nka Accord de Washington. RDC rero yagaragaje ko ituze rirambye mu burasirazuba bw'iki gihugu no mu karere k'ibiyaga bigari rizagerwaho binyuze mu guhagarika inkunga iyo ari yo yose ihabwa imitwe yitwaje intwaro, kubahiriza ubusugire n'ubwigenge bw'igihugu no gukurikiza amahame y'amategeko mpuzamahanga. Guverinoma ya Kinshasa yibukije ko hakenewe ubudaheranwa mu guhuza ibikorwa bya diplomasi n'ibikorwa bigaragara ku butaka mu rwego rwo kwirinda icyo hagati y'amasezerano ashyirwa mu bikorwa n'ibishobora kunyuranya nayo. Mu gihe ibihano zatangajwe, hakomeje inzira y'ibiganiro biyobowe n'abahuza mpuzamahanga barimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Qatar, Angola, hagamijwe kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Leta Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bwana Safari, tugana ku musozo, niba hari indi ngingo wenda tutibutse kukubaza wayitubwira maze tugasoza. Yes, Ruzizi ubona yuko yahinduye isura kandi ubona yuko aba Fdnb na Fardc bamaze kwitegura. Ubona yuko isaha ku isaha hari icyavumbuka kubera yuko amaginga ya ihuriro rya AFC urabona ko rishaka kwerekeza mu mujyi wa Uvira, kuko yagose umujyi wa Uvira bigaragaza imbaraga ndetse no kuba
gahunda yo AFC ishobora kuba yakwigarura n'umujyi maginga ya nuko situation ihagaze sahingi niko byifashe. Yego Safari, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha. Yego namwe reka tubashimire. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kuri mwe rutende bashyikiriza makuru atosuye barabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turabashimiye dusoreje ngaha. Odukurikiye bwa mbere ufite sabone ntuzongere gucyo kundira amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.